Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the novena to Our Lady of Perpetual Help. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All, merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten the sublime dignity. We have sinned against your brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Where your footsteps are trod, stretch out your arms to us living and dying. Mary, Immaculate, Mother of God, we sinners honor your sinless perfection. For God's mercy,
Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us as our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that He who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the Home. Mother of Perpetual Help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and to love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish their children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbors so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us.
that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishop and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge of and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intention. All, Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Consecration. Immaculate Virgin Mary, Mother of God and our Mother of the Church, you are also our Mother of perpetual help. With hearts full of love for you, we consecrate ourselves to your Immaculate Heart, so that we may be your devoted children. Obtain for us true sorrow for our sins and fidelity to the promises of our baptism. We consecrate our minds and hearts to you, that we may always do the will of our Heavenly Father. We consecrate our lives to you, that we may love God better and live not for ourselves, but for Christ your Son, and that we may see Him and serve Him in others. By this humble act of consecration, dear Mother of perpetual help, we pledge to model our lives on your perfect Christian, so that consecrated to you in life and in death, we may belong to your divine Son for all eternity. Amen. Please rise.
Please kneel. Thanksgiving prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all this fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be truly grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us in all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human meekness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you called blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang, day minasabotan asin naotoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka ng Ma, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Lauraya and Bolinao family. For Nutrition Month celebration offered by Legazpi City Health Office Nutrition Division. For Nutrition Month celebration offered by Legazpi City Health Office Nutrition Division and Barangay Nutrition Scholars. Thanksgiving offered by Medina family. For the gift of life of Virginia offered by Tessa Nyosa. Thanksgiving offered by Architect John Emerson D. Logroño for passing the licensure examination for architects. Thanksgiving for the 80th birthday of Delia Miliana, offered by Miliana and Magdaraog family. Special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Asupardo Cantara and family. Special intention offered by Reganit family, Henry Binos, Morons family, Faye Penetrante, Rosa Tang Lee,
Jacqueline Rose Tanyada. Para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardac Cantara and Family. Para kay Eduardo, dulot kan Mendoza Family. Para kina Kalinico Asin Romel, dulot ni Elena Miranda. Para kina Francisco Asin Isabelo Jr., offered by Alamo Family. Para kina Juan Asin Gloria, dulot kan Azopardo and Cantara Family. Sa liwat, Diyos maray na aga sa indagabos mga tugang. Ngunyan, Miyerkules sa ikakagtulong semana sa ordinaryong panahon, matindog na po ang gabos sa sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Kita nagkakatiripon sa ngarang ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuyang i-welcome ang city health nutritionists and barangay health workers from different barangays of the city of Legazpi. Mantang sa itong sinisilibrar mo yan, ang Nutrition Month. Para pakantatabi, Sinda, welcome po. Asin tanganing magkani kung magdulot ka ni banal na atang, rumdumon pagsulsulanan sa itong mga kasalan.
Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadakan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahulikan grasya nin pagampon, binuot mo kami na maging mga akin nin liwanag. Warasan na daay kami, matahuban kandiklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katutuohan. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo sa imong aki, nakaiba mo nabubuhay as sinaghahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Babasahon ginuno sa libro ni Propeta Amos. Hanapan nindo ang karahayan, bako ang karatan. Tanganing kamo, mabuhay, asin ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, tunay na mapapasaindo, siring sa sinasabi nindo. Kaungisan nindo ang maraot, asin kamutan ang marahay. Ibugtak nindo ang katanosan sa banwaan, tibaad pa, ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, maherak sa mga nawalat sa akin, Jose. Ikinakaungis asin isinisikwal ko an sa indong mga kaugmahan. Day ko uyon an sa indong mga pagtiripon. Kung idulot nindo an mga bunga kan mga tinanom, day ko iyan aakoon. Day ko man hilingon an pag-atang nindo nin mga matatabang hayop. Rayoan sa kuya ang ribok nin sa indong mga awit, day ako madangog, kantugtog nin sa indong mga arpa. Ata ngani, ipahayag nindo ang katanosan, siring sa malinaw na tubig, asin ang kabanalan, siring sa masulog na sapa. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan nin Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Pag hinandyog banwa ko, na may tiram ako, Israel, maipapatuto ako, laban sa imo, ako ang Diyos, ang sa imong Diyos. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Dayta ka tinutuyaw, hulikan sa imong mga atang, haros tadanay na sa atubang ko ang sa imong mga dolot. Day ako maako nin mga baka, hali sa imong harong, ni mga kanding, hali sa imong manada.
Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Rugarin ko ang gabos na hayop sa kadagan, asin ang rinibong kahayopan sa kabubuldan. Midbid ko ang gabos na gamgam na naglalayog, sa diri ko ang anuman na naghihiro sa kapatagan. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Tano ta isinasaysay mo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipan, ipinapahayag kan sa imong nguso. Alagad, ikinagbabaldi mo ang sakuyang mga pagbuot, asin tinatalikudan mo ang sakong mga tataramon. Sa matanos, ipapahiling ko ang nakakaligtas na kapangyarihan ng Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nakaabot sa runa nin Gadara. Nasa ibong Kandanaw, hali sa simenteryo, duwang lalaki na may demonyo nagluwas sa pagsabat sa iya. Mabangiso na gayo, malangani tadai nangangahas na mag-agi sa dalan na ito. An mga ini biglang nagkurahaw, taano ta kami pinakikilabutan mo, aki ni Diyos. Napadigdi ka sa pagpasakit sa mo na daipa sa panahon. Bakong harayo duman igwanin kaurigan na nagsusungkal asin an mga demonyo na kimaherak kay Jesus. Kung kami paluwason mo, isubol mo kami sa kaurigan. Si Jesus nagsabi sa inda, paduman kamo. Nagruluwas asin nagduruman sa mga urig. Tulos ang kaurigan nagralampaw sa ampas asin nagkaralamos sa danaw. Ang mga parabantay nagdurulag nakaabot sa banwa asin inusip ang gabos na nangyari. Urog na ang dapit sa duwang lalaki na may demonyo. Dangan ang bilog na banwa na kimaherak na humali siya sa saindang banwa. Marhay na bareta kan sa tung kagurangnan. Pag umasa imo, Kristo. Duwang punto o bagay ang riparuho niya to mga tugang digdi sa ebanghelyo. Primero kan mag-agi si Jesus duman sa runa kan Gadara na kung saan may duwang lalaki na possessed nin demonyo nag-ierok sinda sa simenteryo. Nagkurahaw sinda kay Jesus, no ta pinakikilabutan mo kami. Mga tugang kung kita magrani kay Jesus, asin may mga mararaot kitang kaisipan, may mga mararaot na intensyon, kumbaga igwaman kitang mga evil spirits. Siringkan ka paabaw-abawan, pag-uri, pag-utik, pag-api sa kapwa. Kung kita magrani kay Jesus, bukas ang isip asin puso, ang mga evil forces and evil intentions na ini,
papaluwason ni Jesus. I-exercise kita. Kaya ang tawong pirmi nangangadji, nagsisimba, may tsansa na kung anuman ang mga mararaot sa buhay ta, ini papaluwason ni Jesus. Amen. Ta si Jesus, aki nin Diyos, banal. Ang pangapudan sa to, be perfect, be holy, for I, the Lord your God, is holy. Sa satuyang sadiring kusog, dahil kita magiging banal. Magiging banal sa nakita, huli kan kusog asin kapangyarihan nin Diyos. Kaya kung kita pirming magrani sa kagurangnan, maruluwas ang mga mararaot na espiritu, mararaot na puwersa nin karatan asin kasaalan, ta ini papalwasonin sa tung kagurangnan. Naaraman ko kasubago nangunyan palan kapinunan ka Nutrition Month. Ang kagurangnan napadigdi tanganing iligtas ang bilog na tawo. Pako sana kan kalag, kundi man kan lawas. Kaya siya nagbulong kan mga tawong may helang, buta, pilay, kimay, may leproso, da nga nagpaluwas nin mga demonyo. Kaya kamutabi na an misyon o trabaho nindo para sa pisikal na salud nin tao, parte ini kan misyon ni Jesus. Parte ni kan misyon ta. Kung ikan nutritionist, barangay health worker, you are serving mankind. Siring kay Jesus. Alaga, dahi ta paglingawan, ang kabilugan kan tao, total or holistic salvation, iyon kamauotanin sa tong kagurangnan. Totoo kita nagsisimba, nagkukumunyon, nagdadangog kan tataramo nin Diyos. Alaga, dahil napundo ang satuyang kabanalan o pagsunod kay Kristo. Dapat igwa kitang pagriparo sa pangangaipo kan kapwa. Pagkamuot sa kapwa, lalo na duman sa mga nagkakaipo, lalo na duman sa mga naghihelang. Taan mission ta to spread the good news of salvation. And the good news is that maawot nin kagurangnan na kita iligtas sa gabos na bagay na minaratak kan dignidad nin tao. Kay ba na yan tabian an helang sa lawas, helang sa kalag, helang sa psychological, emotional, and mental. Kaya yun initabi ang misyonin kagurangnan. Urog na kung kita maghinguwa na, sabi paano digdi sa inot na pagbasa, at nga ni ipahayag nindo ang katanusan, siring sa malinaw na tubig, asin ang kabanalan, siring sa masulog na sapa, inaapudan kita nin kagurangnan na magtarabang-tabang, tanganing mangyari ang katanusan, mag-urog ang katanusan, asin ang kabanalan o righteousness, siring sa masulog na sapa. Yutabi ini ang ginibunin sa tong kagurangnan. Ang tao masasabi tang banal, pako sa natasya nangangadji, kudi ang sayang pagpangadji, nahihiling sa mga matanos niyang gibo. Nahihiling sa iyang pagiging naninindugan sa katotoohan, naninindugan sa karahayan kan gabos, naninindugan sa pagdipinsakan mga pobre asin inaapi. Partitabi inikan sa tuyang misyon. Ang kabanalan bako sa natabi na nangangadji, kundi kita nagigibo kan tama, kan marhay asin matanos.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganian sa ko, sinan sa indungatang. Magkanigong akuon kan Diyos amang makakamahan. Akoon malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imong mga misteryo, namimibi kami warasan na huli kan mga banal na atang maging maniniguan sa mong paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang Magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. maninigo asin dapat. Maninigo dapat matanos nakakaligtas danay minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana sindaing kasagkoran. Sa karahayan linilang mo ang tawo, asin an pinadusahan in katanusan sa pagkaherak tinubos mo huli ki Kristo. Huli sa iyan mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan. Nagsasamba mga dominasyones, nagtatakigan mga potestades, an virtudes kan langit, mga banal na serafines, burunyog asin maugmang nagsisilibrar. Out pa man lugod na ipagbuot mo na makasaanong sa inda, an samong mga tingog, maludok na nagpapahayag, nin pagtubod na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos di makapo. Ang langit asin lahat. Panokan sa imo, kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Waladan ang naligid sa ngalan ng kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu nganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha kan tinapay, asin pagpasalamat pinag-inidangan ni tinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, giraray, pagpasalamat sa imo itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipaggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubo, Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaret tahanan mo. Ang pagkabuhay mo ni
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadaan asin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mong magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba ka sa mong Papa si Leo, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na ituuna sa ikaduang buhay. Sinda sinangabos na mga gadan ako asaliwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa saya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadaan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamarawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ka nagsabi sa imo mga apostoles katuninungan, winawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa indo. Haripagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan nin kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambang sa Cordero ka Diyos sa nagpaparang, ka mga kasalang paglaban, kahiraki kami.
Haleluya sa Yesu Kristo, ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban. Paladan kita na minaako sa saiya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasanaa sila sa kong kalagma o umayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw ang tinapay ning buhay. Ang sakramentong idinusal sa pagpabanal ka sa iyong simbahan. Tanda ka, hawak mo mahal. Pinapay asin anak niya mo, inaako ang sa imo. Hawak asin dugo sa pag-irundong ka sa iyong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa iyong kamurawayan. Ikaw ang maraming kaligtasan, ang sakramento nagdadanan sa pagpapalingkas sa mo sa kasalan. Tanda ka, bago mong tipan. Tinapay asin araw niya mo, inaako ang sa imo. Hawak asin dugo sa pag-irundong sa iyong kaligtasan, asin pagpapahayag at sa iyong kamurawayan. Mamibi kita.
Kagurangnan, namimibi kami, naan banal na sakripisyo na samuyang dinulot, asin pinakinabangan, buhayon kami tanganing kaiba mo, sa danay na pagkamot magtao kami, kan bunga na magdadanay sagkud paman. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman Ama, asin aki pati ni Espiritu Santo, Amen. tapos nan mi sa lakaw, ipahayag taan pagkamarahayon nin Diyos sa gabos na tao. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangan. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good morning to everyone.